Дастан Артыбекович, мен айтып отырмын, Мықтыбекович сізге айтты. Талқу басталғанда дош қандай береміз, ошол мезгілде беришіміз керек. Процедура ошондой. Өмір бойы ішінде істеп келатабыз. Мен мына 10 жылдан ашық ушул палатада отырамын депутат болып. Аз бияқтан шығып, регламент жақсы оқып алып, анан кейін үйреткіле шығып алып, дизерный болбай. Тура емес, сіз шашып қойдыңыз дегенде, сіз да ұшына шашылып кетілді деуіле, қайра мұнан ұзартып, ұшыл мәселені азыр доғышқа қойам, анда ұлантық десек, десеңіз, анда дағын башқаша болмақ, анда мақыл демек біз. Сіз ақтанбаңыз, сіз тура емес қылдыңыз. Егер ұшында қылы берсеңіз, сіз үшіңтен ротация қылшыңыз керек азыр. Үшіңтен мәселені қойшығы, түшкілі үшіңтен, алмаштырайлы барыңарды. Сіз түшкілерді панта айтқан оқуыңыз жоқ, ал мұйзам бар. Оқуғым бар мен. Анда мұйзам менен келіңіз, мұйзам менен айттыңыз түшкілер дегенде. Емне сіздің ордыңыз бәл бер түшкілер дегенде. Неде бәрі көрсетті өз азыр? Көрсетті өріңіз. Көрсетті өз азыр. Бүгін көрсетті өз азыр. Сізге, именно сізге. Сізге көрсетті өз азыр. Сіз түшіңіз, дайым ұшындай қиқырбаңыз, Дастан Артыбекович. Сіз маған қиқыра тұрғанға сіз әлі чоңая елексіз әлі. Жаш баласыз әлі. Кешіріп қойыңыз. Сіз маған үніңіз жетпейді тағы. Үніңіз жетпейді. Ұлдыда жүресіз. Кешіріп қойыңыз. Қиқыра албайсыз маған. Басқа жаққа барып қиқырыңыз. Түсіндіңіз бе? Анды түсіндіріп әлі қойыңыз. Сіздің түсініңіз маған керегі жоқ бұл жерге. 4-ші микрофон.